Halmun khothah dinga gam athah kibol. Tuni hi ni thum, ni li, ni nga channa ahin. Khulanga kona kikile tho ahi, ana kimachal but pon. Hijeh chu, gina in ho hi sah ding hi ti ahi. Chai pansatna in ho sah ding. Ta, hilanga JCB in anot hile houin lampi ding ana lang. Kiti hin jan hi chanin ni ni tui pipe, Koubru dangnoi tui thengsel lahna a chun pipe coil 30 alut in tui vang ahoi in lungdon dem pon. Hilai a hi guha khat hoilai tah khat na ga lai kit ding. Borewell hi anamse tiuvin dei. Hiche lang khu ana lang peh a khun Geljang a um in. Hilang hi, hi galkai le Vadung gal khu ke songtun ahi. Anoi hi Chanmari KCC houbung. Hilang hi ahi in. Gam hi ahile. Hiche kisuhthengna a kona hilang hi blueprint kisem dan in houin ding akilahdoh a, volley ground akilahdoh a, tengki ding akilahdoh a, khomol ding akilahdoh le in 50 le in 7 vang chu 50 by 70 feet na ihop le 57 houses kicheng jou ding ahi. Hijeh chun tuni hin houin lampi ding JCB kalaisah uvin. Tichun kon kham kham lungtoh tah in katong jing uve ti chu tuni hi ka video kalah e.